See. Na me that boy take dey play. Eh, me agbe, let that man get it. Today, he go know say man dey pass man, man dey pass man. If I will not break leg. He dey tell me say na he get babe. If I reach there, see, na gbewe. Mmiri mara ogbenye amara mmadụ. My son, Mona, sit down. Ha. Wetin you say na happen again? Baba, na this my brother son o. He just dey disturb me. Say wetin we come do that night no work. He say e no work. This your brother. No be wetin una come do dey him mind. Baba, wetin dey him mind? Ask am wetin dey him mind. If he no fit tell you, me go tell you by myself. Na ritual na dey this boy mind. General, na so na ritual dey your mind. You dey talk say you dey press, you no dey see clear. Leave that thing, abeg. Baba, abeg, na wetin I want be that. I don bomb, I don tire. All the clients wey I dey catch, the last one wey I catch, na me pay am instead of am to pay me. My fans, to show you say this boy mumu, he no know. See. Na me that boy take dey play. Eh, me agbe, let that man get it. Today, he go know say man dey pass man, man dey pass man. If I will not break leg. He dey tell me say na he get babe. If I reach there, see, na gbewe. What did he go to prison? Omo, be make you come, where you dey go now? Which one be make you come? You dey see two akpu money. All these things is dangerous o. Wetin dangerous? You go dey do something you no dey know. Take it. Funny business. See akpu with money to buy soup. You dey know. No, they give me gun today o. If I don go do this boy thing, I wan go do am. The next time, buy soup now. Follow am. Omo, be this go lose guard again for this kind hot afternoon. I don move o. My son, I go tell you, since you ready to do wetin dey your mind, I don set trap follow everywhere. You go kill. Immediately you kill, riches na your own. So I go fit change my phone to 15 Pro Max. Instantaneously. I go buy house. I go club this night. Baba, na wetin I want. Jesus! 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 Oh. Well done, sir. Una good evening, good morning, una well done, sir. Well done, my fans. Well done, sir. Just dey play. I no understand. Where I dey so? We just pray. Welcome to Igota Sowhere. Igota so. Now I dey so. Okay. Lord of Jesus. I tell you, I set trap for everywhere. Na one of them I don kill so. You see this star wey you dey see for here so? Nothing wey no fit give you. Overnight you don blow. See, if you try and run, if I catch you, eh? God have mercy. Igota Sowhere. My fans no dey play. You go soon know where you enter. No, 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 no. Sorry, sir. So you go give me plenty money, go give me house, give me JK. I go buy Azu, buy watch. Ah. Come, who you dey do use the bars? Will you keep quiet? Wetin I want? Na wetin you want? Take do wetin? Baba, I no dey the one una dey so I no. Why you make a club? You no go give me club. You dey craze? Silent! Aya, you. Sorry, check your account. Uncle, I don receive 5 billion naira. How you play? Go take I don take again. Yes, don take again. Go take I don take again. Yes, don take again. Silent! You dey use your next generation to play. Nothing wey I put hand wey no dey work. And you go dey carry okpo dey do all of them now. Olari Piekana o. As Odumodu talk am, na so e dey be. Ogbogbeluwa. Man, what's up? Carry this boy, make you go remove the gullet come for me. Jesus! Baba, na dey collect. He say 5 billion. Make they collect everything for him body now, Baba. Mad o.